lengi sagði þér að lífið myndi vera svona Að tvinnan þín grín, þú flangur og ástallífið til tjó Það eins og þú sitt alltaf fastur í öðrum gýr Þegar það ekki búin að vera þinn dagur, þeir vika, þeir mánur og jafnvel þitt ár Ég mun vera hér fyrir þig, þegar það byrjar að regna Ég mun vera hér fyrir þig, af því ég hef gert það áður Ég mun vera hér fyrir þig, því þú ert hér fyrir mig Líklega með krabba mín. Já. En við þurfum samt að gera eina tilraun í viðbót. Ok. Það að ef höndin stærri en andlit það þá ertu pottitt með krabba mín. Ok, það bara Já. Checka. Ég svo var ég bara á flugutinu, á BF-fluginu mínu og konan sagði bara ekki, heyrðu, ertu ekki þessi hérna gauk? Ég er bara ekki, ha, þekkir mig! Hjálp! Ríkjá! Press! Ég var til þeim alveg það! Hjálp! Út með djöfullinn! Ég leið mig! Farðu úr honum! Leist hana af manni! Thank you.
góðu kvöldi. Gæti fengið hennar kók í dós hjá þér. Æja, ertu fyrsta náhræn? Drullar í burtu! Jöfessis helvitis múslima. Alveg voru þeir. Kvöldi En að hórinn hann ykkar Ég ætlaði bara að fá ís með því Nei, nei Ha? Þú færið ykkan ís Akkur ís Ís sem hattu hvíta fólksins Hvað? Hvarðu Helvitis krakka smíta We'll be right back.
Íslandsbanka! Ég ræst í Íslandsbanka! Ég er bara að benda það að áfengi er ógildi. Farðu í þessa kenningu! Áfengi er ógildi meðan. Nei, á ég veit. Nei, ölvun ógildi meðan. Ölvun ógildi meðan. Ölvun ógildi meðan. Ertu ölvað? Ölvun ógildi meðan. Betrú, betra að vera etrú. Ölvun ógildi er lífið. Áfengi ógildi meðan. Hvað sagðir? Áfengi ógildi meðan. Ert þú ekki búin að drekka neitt? Með þeim áttur. Einhvernig skipta máli, alltaf læra heima. Tóbak er fyrir ógeðslega krakka. Spangir eru ógeðslegar, ég er með spangir. Ég er ógeðslegur. Tóbak er ekki þú? Ertu búin að vera sleginn? Nei, ég er ástfanginn. Af? Lífinu. Af bókum, að læra. Að læra. Að vara formannum. Að læra. Ég frétti að þú ert bara land í skvísum, hægri vinstri, eins og engin væri morgundaginn. Er það rétt? Já. Er þetta ekkert flókið starfræði? Frá 1 plus 1? Já. Það gera bara 2. Ég var Gauti. Ég gæði 1000 kall ef þú verður sleipið ykkur stelpu innan 10 sekúnda. Hvað heitirðu? Guðrún. Ég líka. Nei, Guðrún! Hvað ertu gömul? Jóhann. Ég líka Jóhann. Hvað heitirðu? Patrik. Ég líka. Já, ok, þú. Hvað eru bara dansskólu? Ég líka. Hvað er bara þeim? Hæ, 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 Hanskar! Djöfið langar mér franskar! Jæja, þessi ykkur er greinilega dauður. Mælinn honum er helvítið rauður. Á, skoður. Eru þið hnífur? Pepsi-Sprite? Já, þetta er ekki Sprite. Já. Plast. Plastur. Já, þessi guður líka svartur. Gott spot. Þið er allt byrjað að smetla. Nei, nei, nei! Af hverju er þetta farinn? Ha? Af hverju er farinn? Ha? Pappír.
Siggi Viki. Allir. Allir nema þú. Upp á stöð. Upp á stöð ræfillinn. Sætt Siggi. Það bara... Sæti Siggi ekki minn. Þessi eru. Satt sem að... Það var núna með mér að þú bara náði ekki að ríma. Já, það er. Svo er lítið sem getur gert núna að það er. Þú ert reginn. Tekinn og étinn. Nei, allt í planti, rannsakandi. Bara aldrei að vinna. Núna, farið strókur. Sælir herra mínir og kerlingar. Þegar Markús frá Markúshús er ég með fasteignir því. Blessur, fasteignir, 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 fasteignir. Ef þú ert að leita húsi, þá er ég með rétt húsi fyrir því. Ég er með stór hús, ég er með lítil hús, ég er með pínulítil hús, ég er með ljót hús, ég er með forljót hús. Ég er ekki með jafnljót hús, séð það er með leikskóla, ég er með grunnskóla. Ég er með smáralitina, ég er með raggbóta, ég er með ruslatöndi, ég er með gardínur, ég er með hórur, ég er með fullt af hórin, Kristján skólameistari, ég er með húsnars Kristján skólameistara. Ég er í þetta út. Þetta er þetta.
Heyrðu, þú fá með á nýsinu. Nei, kom meira. Nei, það. Nei, þrætt á. Ok, það. Svona. Takk. Herri, ég ætla líka að fá með á nýsuna. Já, eitthvað fleira fyrir þig. Herri, já. Láttu mig fá hérna, hvað séu, Snickers. Já. Reese's. Var hann tvöfald? Já, tvöfald. Lion Peanut Butter. Já, já. Og einn hitupoka. Hvað að drekka? Nei. Bara 2570. Já. Hver af með þig? Nei. Það var svona og þá með bara barnum sér leik. Takk. Takk. Það stóð næsta. Já. Nissan. Ó, meiri Nissan. Ú, þetta Nissan. Skemmtilegt. Hei, nokkuð. Sí, maður. Hvað gerist? Gaur, ég gleymdi, ég hef með feitt knetu honum mig sko. Shit. FS, hvað er langt sem að menn voru að fá sér? Ég æfi bara fótbolt út þess að fá pizzas. Jamle! Það gekk bop og boysar hann. Nissan! Mamma, Sammi þær að djamma. Sammi, hætt að djamma, hún er búinn djamma alltaf mikið, Samuel. Nýsir að kenna, er það dópistinn að steinna en dópistinn? Þeir, bitch, réttu mig flöskuna. Turn up! Komdu með í party í kvöld. Stemmingin verður þúsundföld. Þú lýsir upp heiminn minn. Alveg eins og gamlarskvöld. Vissi það ekki, þá veistu það núna. Nýsinn er að rifja upp gamla góða tíma. Sprengi alltaf kýra á 210. Blæsi við þessa NFS gínu. Gerði það hérna með þessari rímu. Allir eru peppir í kefsi til rætti. Við tjömmum ekki lítið, mömmu veist að skrítið. Mammi er ekki lengur, lítill trítir. Ég þekki djamið, drekka allt nammið. Hvað kostar grammið? 3 og 5, sitið sýktið þig. 0 og nix, það er blitzið þig. 10 af 10, það er blitzið mitt. Allt í bremsu, ekkert í ból. Labba inn og klósið, fæ mega tól. Gjöðu var það gott, góðu tíma að stoppa stuðið. Þetta alltaf fokkið full. Komdu með í party í kvöld. Stemmingin verður þúsundföld. Þú lýsir upp heiminn minn. Alveg eins og gamlarskvöld. Kvöldið í kvöld, það er gott kvöld. Í kvöld verður barna. Strákar, kvöldið í kvöld verður kvöld lífsins. Stelpur, kvöldið í kvöld verður kvöld eilíðarinnar. Og þegar allt er sagt og gert, stendur aðeins einn hlutur eftir. Það var að kvöldið í kvöld og svo gott kvöld að önnur kvöld verða bara önnur kvöld. F-Fissingar, keyrið í ykkur! Komdu með í party í kvöld. Stemmingin verður þúsundföld. Þú lýsir upp heiminn minn. Alveg eins og gamals kvöld.
Þú sagði Og byrjar Nei, heyrðu Gauir, hvað er að fyrir þetta grænt stóð og vissi? Hahahaha Hann er ekki að grínast Þetta skelfiðu Aftur Það er aldrei góð Hann hýtti ekki þessi þróa Aftur og þú Okay. Actela.